Раҫҫей авиаци йӗркеленнӗренпе шӑп 90 ҫул ҫитрӗ. Республикӑра 1928 ҫулта пуҫласа самолетсем вӗҫме пуҫланӑ. Темиҫе ҫултан сывлӑшпа ҫынсене турттарма тытӑннӑ. Республикӑри авиаци историйӗ тата малашлӑхӗ пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Республика ҫийӗн самолетсем 1928 ҫулта вӗҫме пуҫланӑ. Ун чухне вӗсем ял хуҫалӑхӗшӗн чӑн-чӑн ҫӑлӑнӑҫ пулса тӑнӑ. Вӑрмансенче сиенлӗ хурт сарӑлнӑ. Авиаци пулӑшнипе кӗске хушӑра кӑпшанкӑн 90 процентне пӗтерме май килнӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫеҫ 1600 гектар ҫийӗн эмел вӗҫтернӗ. Тепӗр ултӑ ҫултан Чулхула-Шупашкар Чулхула маршрутпа ҫынсене турттарма тытӑннӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче аэропорт вырӑнне виҫ чӳречеллӗ йывӑҫ ҫуртпа хирти ҫул ҫеҫ пулнӑ. Анчах ӗҫ вӗресе тӑнӑ кунта. Летчиксене хатӗрленӗ, хаклӑ йышши груз турттарнӑ, ял хуҫалӑх культурисен тухӑҫлӑхне ӳстерес тӗллевпе хирсене апатлантарнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Шупашкарта Чулхула авиаотрячӗн 148-мӗш авиазвени тӑнӑ. Самолетсем тухтӑрсене районсене турттарнӑ, ял хуҫалӑхне аталантарма пулӑшнӑ. 1953 ҫулта вара район центрӗсенче те аэропортсем уҫӑлма пуҫланӑ. 1965 ҫулта Шупашкарта авиаотряд туса хунӑ. Ӑна Виктор Энгельс летчик ертсе пынӑ. Ҫак тапхӑртан чӑваш авиацийӗ уйрӑмах хӑвӑрт аталанма пуҫлать. Виктор Энгельс тӑрӑшнипе аэропорт ҫуртне ҫӗклеҫҫӗ, чул ҫул сараҫҫӗ. Вӗҫев ҫулӗ ҫинче вара 50 самолет пулнӑ. Шупашкар аэропорчӗ 50 хулапа ҫыхӑну йӗркеленӗ. Ҫулталӑкне 400 пин пассажир вӗҫнӗ, пин-пин тонна тавар турттарнӑ. 1995 ҫулта Шупашкар аэропортӗнчен ют ҫӗршывсене, Турцие, Болгарие, Кипра, самолетсем вӗҫме пуҫланӑ. Халӗ кунта вӗҫев служби ҫук. Мӗнпур вӗҫеве ют самолетсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Шупашкар аэропорчӗ паян ҫурма вӑйпа ӗҫленӗ пек туйӑнать. Анчах ку вӑхӑтлӑх пулӑм теҫҫӗ. Апрель уйӑхӗнче Шупашкартан Самара, Саратова тата Ӗпхӗве вӗҫме пулӗ. Тӑкаксен пӗр пайне патшалӑх саплаштарать. Билет хакӗ хальлӗхе паллӑ мар. Самар хулине 2930, Ӗпхӗве 4400 тенкӗрен хаклӑрах пулмалла мар. Конкурсра ҫӗнтерекен организаци ӑна йӳнетме пултарать. Билетсем сутӑнмасан вӑл патшалӑх пулӑшӑвне илеймӗ.